Pamiarsa, wesanan PPKM level 4 majeng pikolihan pedagang bendera merah putih tatkala nyanggra kemerdekaan RI kakantenang tedun kantos 50% yening saihang ring warsane lintang. Langkungan abulan pemerintah nglaksanayang PPKM. Kantos mangkin ring Buleleng Bali pamargin PPKM level 4 kalanturang malih kantos tanggal 16 Agustus warsa 2021. Kahanan puniki janten mawasana majeng perekonomian krama. Sakadi sane karasayang para pedagang bendera merah putih, sawilang nyanggra galah kemerdekaan RI nepet tanggal 17 Agustus. Silih tunggil pedagang Asep Hendar, penjual bendera musiman saking Bandung, Jawa Barat. Asep Hendar setata madolan bendera ring Buleleng tatkala nyanggra kahamardikan RI. Ipun madolan ring Jalan Protokol Kota Singaraja. Pikolihan ring masan PPKM level 4 ring Buleleng, kabaosang dahat tedun yening saihang ring warsane lintang. Sebelum musim pandemi gini kan lumayan dulu. Kalau sekarang kan tahu sendiri. Pinggir jalan aja nggak ada yang masang. Ya bukan ngaruh lagi kalau buat masyarakat, apalagi seperti saya gini. Terus diperpanjang, terus diperpanjang, masyarakat malah tambah sekarat. Kahanan inucap taler kabaosang olih pedagang lianan. Pamargin PPKM level 4 mawasana pisan ri sajeroning adolan bendera merah putih tatkala nyanggra kamahardikan RI kaping 76 puniki. Penedunan inucap kantos 50% yening saihang saking warsa 2020. Komang Yuda, Bali TV.